kui me räägime sellistest vanadest aegadest, kus ikka šampanjasid veel saadeti artistidele, et see oli vana traditsioon, et tuli mingi keegi šampanske, et ikka artistidele viis pudelit šampust või seal, et see oli ikka, aga noh, me oleme ikka tüdruku taustate najal oleme me kõik natuke liugu lasknud elus, et Svea võib meenutada, tal oli üks tõeline austaja, üks 90 alguses, üks Rootsi mees, oli elas seal Olümpias ja ta tegi siin mingit elektroonilist tööd ja see elaski seal samas Olümpia hotellis üksik niisugune vanem meesterahvas, mis tal ikka teha oli. Ja käis iga õhtu eks parteis. tal neid noori tüdrukuid ka kindlasti oli seal ümber muu asja jaoks vaja, aga mind ta käis siis niisama lihtsalt seal laval ja vaatamas. No. See oli siis niimoodi tema muusa. Ja iga õhtu oli, see oli nagu iga õhtu oli ta mingi 3-4 kuu vältel oli seal kohal ja saati siis peale 5 pudelit šampanjat. Ei, ta saatis täpselt nii palju šampuseid, kui palju oli tüdrukuid laval. Ja. Mini päev, kui oli vähem, see oli vene ruba. Aga nas pa 5 kõnika stavili. No vot, kaže veče. U nas virus. Ja siis oli nii, et ega enam jaksad seda šampanjat ära juua, siis oli seal üks siuke diivan või sofa, kus need padjad käisid üles, siis alun oli kõik seal šampanjat täis. Ja siis oli Kalju Saareke see proua, tema vastutas seal nende kostüümi. Tüümideest ja siis ütleb, Svea, kas ma tohin, võtan sealt paar pudelit, ma lähen sinna punase koitu sukkükse hankima, ma lähen viin altkemaksuks paar pudelit šampanjat.